kumasakhane Okuhle Damba. Masakhane. Mondays to Fridays. Uhleli noLazola kumasakhane. #Masakhane. Esikhululo iVukani Community Radio. Mna msasazi ngicela ukubuza. Bhuti Lazola, ngiyabulela uba uThixo ukuvusile wangena kule nkqubo Masakhane. Awubethe Damba. Zanezithena mna ndizawuzanodaka Masakhane. Uze ne-11 ibe straight. Ingesingokindlu egoso. Encedisana kuba kuzokhiwa. Awubethe kuwe nawe. Lazola Damba kumasakhane iViso FM 90.6 99.9. Right ke mphulaphuli kanye ngokwemizuzu sisithile 19 emveni kwayo ke intsimbi yakhe u11 o'clock mphulaphuli weVCR mphulaphuli kaMasakhane uba ngaba ngokuwena kungona ulayite iradio yakho siyakwamkela enkqubeni nangona ufika ke sele isigaba sethu sokugqibela sikwiyure yokugqibela ngoku mphulaphuli sikwiyure yokugqibela so ke siyakwamkela ke enkqubeni mhlawumbi wena sibambe phaa ku-90.6 okanye ke phaa ku-98.4 okanye ke sikhangele phaa ku-99.9 ngapha ezantsi ke mthatha batsho ke bathi nojonga thina sikubamba phaa ku-102 napha emampondweni bathi nojonga ayishishizi ikhala cwengileyo uphumela nje ngendlela emnandi kakhulu mphulaphuli we-VCR xa kanye ngoku sisithi 20 minutes after the hour of 11 o'clock nditshilo ke ndathi sikwisigaba sokugqibela ngokwenkqubeni ngaphaya ke kwela cala lasekomani ke mphulaphuli sikhona ke undwendwe lethu sinondwendwe sinalo namhlanje ke yena ke nguye ke usisi Okuhle Dingezweni nguye ke yena ke uyi-dietician ke namhlanje sincokola ngendaba yokutya sincokola ngendaba yokutya okusa empilweni okanye ke ukutya okubangela into yokubana wena ube kanti usempilweni ndifuna ukutsho ke mphulaphuli into yobana ke uhlale nathi kanti ubana nawe ke ungathatha inxaxheba ke kulo ke odlwanondlebe ngokuthi mhlawumbi uthumele umbuzo wakho phaa ku-072 514-5381 yawusifowunele direct apha estudio ubuze ke lo mbuzo unawo ke kuye ke usisi Okuhle okanye ke wena ke usithumelele ke iWhatsApp phaa ku-073-849-1740 uthumele ke i-voice note yakho okanye ke i-message yakho ke ngaloo nto mhlawumbi uzabe uyivile ke kuye ke usisi Okuhle mhlawumbi ufuna uyiqonda into yokubana ke loo nto ufuna uyibuza kuye mandibulise kuwe sisi Okuhle good morning to you ma'am unjani namhlanje? Hello Lazola, igama lami ke njengoba seketshilo ubhuti Okuhle ifani nguDingezweni Mambathane uXesibe uThomela Kamacho ndiyi-registered dietitian abanye ke abantu hleze abayazi noba yintoni loo nto i-dietitian kuye kuthiwe ke ba singoogqirha besondlo okanye ingcali yokutya. All right sisi Okuhle eyona nto ndiyakuva nobana ke ngumamXesibe lo ukhanda nyawana Mambathane ndicela ubuza sisi wam ndifuna phofu ke ngaphandle uba ndiyabuza ndifuna nje uwazise mphulaphuli njengawe nje kancinci njengawe because mna ndifuna uyiqonda umntu omncinci kangaka ungene njani kwindaba yokubana beyi-dietitian khawusiphe nje i-background nje kancinci sisi. Oh, okay. So ndikhulene umambam was very obese when I grew up. So and she struggled, like she really struggled ukuluza weight yabo. So I was very interested ke ngoku esenza zonke ezi diets yabona, but it was still very difficult for her to lose weight. So ndaqonda, you know what, let me actually go and study to understand ba umzimba womntu usebenza kanjani and how do you best aid ezi zinto ezifana ne-weight loss, weight gain. And also ke umakhulu wam naye had ezi diseases of the lifestyle like diabetes, hypertension, cardiovascular diseases, you name them, like ebenazo. As a result, he passed away from them. So I wanted to know, Bana, how can I best aid her naye? We understand. Wow. Yabona ke xa sithetha ngendaba yokutya
Yabona ke abantu abaninzi xa sesifikelela kule kweli candelo lokutya uyawufumaniseka into yobana ke thina ke ndifuna ukuthi thina abantu bakuthi ndizayibeka elo hlobo zathi thina abantu bakuthi siye sinokutya kokwethu kulapho ke ngoku uzawufumanisa intwana sithetha ngomphokoqo ngemingqusho sithetha ngeentyabontyi yayiqonda andizude ndiyofika kwezi sikhulele ngazo ke izinto iindaba zemixhaxha nenantsika yayiqonda asizofikelela apho xa sesithetha ngokutya sisi ngaphezu kwento yobana sithetha ngokutya xa sithetha ngokutya okunesondlo ukohlula njani ukutya kokugcwalisa isisu nokutya kokwakha igazi okanye ke kokwakha umzimba because abantu abaninzi phofu nam andizozikhupha ngaphandle nam iyandibetha indaba yokwazi ukohlula phakathi kokutya okunikeza isondlo nokutya kokugcwalisa nje isisu kuba ke thina siyayazi bana hayi nika umntana umngqusho wethu ukugcwalisa isisu siphelele apho but ndiyayazi ke njengobana nawe ke uyi-dietitian inguwe uyena ngcali xa sifikelela kwindaba yesondlo ungacebisa njani uthi umntu xa ekhangela ukutya kunesondlo nokutya usinike nje umahluko nje So abantu abaninzi nebhuti wam they believe bana ukushiya out ukutya okanye le nto ithethayo bana ukohlula ukutya there's okanye most people believe bana kukho a difference between ukutya oku-healthy ukutya okungekho healthy but namhlanje ndifuna udibhanka loo nto kuqala masiqale sidibhange loo nto because into eyona nto ibalulekileyo is that as long as ba epleyitini yakho you have i-starch sakho which is your carbohydrates, i-protein zakho, your vegetables so xa sithetha ngeplate e-healthy we normally speak about iplate plate yakho 25% weplate yakho is supposed to be i-starch sakho and you will find that most people say no i-starch unhealthy. For example umngqusho hayi anokwazi utya umngqusho neswekile which is not true actually but iyadependa uba uyiportiona kanjani. How do you portion your food njengoba ndisitsho 25% weplate yakho mayibe si-starch omnye u-25% ibe yi-protein and then 50% of iplate yakho it should be your vegetables. That's the only way you differentiate between a healthy plate neplate unhealthy, I would say. Uyabona? So how do you know ke ngokuba u-25% ungakanani awujonga i-starch sakho la 25% uthatha isandla sakho you form it into a fist, that is 25% of i-starch. I-starch ke being your pap, your rice, imingqusho le besithetha ngayo that those all form part of i-starch and then u-25% we-protein yakho yena uzawuthatha isandla sakho and then intendelezo yesandla okanye i-palm yesandla sakho that is 25% of your protein. Then for your vegetables you take ii-feasts zakho zozombini which will form la 50% itsho ke ngoku ibe zii-vegetables zakho ezo. But also you must be very mindful kwalapha ke ezi-vegetables zakho uba ungabi nee-vegetables ezisi-starch ezininzi nazo because zizawuedisha ke ngoku kulaa number ye-starch which means ke ngoku izawuye kuba ngu-25% itsho inyuke ke ngoku inamba ye-starch meaning ke ngoku iplate yakho seyimuvile from being a healthy plate and it's now a non-healthy plate okanye an unhealthy plate. Wow. Phulaphula we-VCR ndifuna ukutsho kuyo into yobana namhlanje ndihleli naye ke usisi Okuhle Dingezweni ke yena ke engaphaya kwezaa zikhululo zethu ziphaa kukomani. Namhlanje sithetha ngendaba yokutya. Yabona ke sisi kunento endisafuna uyazi xa sifikelela ekutyeni mna hayi ndizawuthetha ngam umphulaphula we-VCR mna ndiyayithanda inyama yabona ke mna noba undiphakelanga zonke ezinye izinto ezi kodwa ubundiphakela inyama sogqiba wandiphakela amazambane noko kunabantu abanjalo. Now how healthy it is to have i-protein only because I believe nobana inyama kumaxesha amaninzi ngaphandle kwefish kwinyama amaxesha amaninzi ibalwa kwicala le-proteins
singabantu bakuthi siyayithanda inyama. Kukho abantu abangakwazi uyipheka iplate engenayo inyama. Once kuthiwe inyama ayikho ekutyeni, umntu ingathi akatyanga. Is also meat a good health okanye a good portion of imili yomntu, okanye iyakwazi into yobana iplate xa ikhona inyama. Ndifuna ukudibhanke le nto because abantu abaninzi nyhani ke abakwazi ukutya without inyama. How healthy it is to eat meat. Okay, so when it comes to inyama nebhutwam, it very much depends on ukubana, number one, the method oyipreparishe ngayo inyama yakho, ne? Okay, Because kwayona inyama, you'll understand that inento ekuthiwa zi-saturated fats, ne? Eza saturated fats ke zizo eziziye zilidishe to izinto ezifana no-cholesterol. Uyayibona ke ngoku loo nto leyo, umntu kuthiwa une-high cholesterol, okanye low high cholesterol ke ngoku iye ilidishe to i-cardiovascular disease, which is intliziyo. You understand? So inyama, it's very important bana xa uyipheka, ne, you must be very, okay, number one, you defrost inyama yakho before uyipheke, ne, so that any visible fat from inyama yakho, you remove it. Kwa fat visible enyameni yakho, you remove that fat, ne, because we're trying now to reduce saturated fats apha enyameni. Okay, and then xa uyipheka, the method ke ngoku yopheka inyama yakho, awuzuyifraya inyama yakho, ne, so it's either you grill inyama yakho, you roast it, uyayibraya, uyayiboila, okanye uyayisteama, ne. Those are the healthy ways ke ngoku of upheka inyama. Then ndiphinde ndibuyele ke ngoku kwakula healthy plate model, ne, you must make it a point that it's only 25% of your plate yakho that has inyama. Yabo thina ke singabantu abamnyama, we really, really like inyama, and indlela esiyitya ngayo is not healthy, which is why you will find bana most yethu isafarisha ngentliziyo. Uyayibona le ndithetha, like i-black, the black community yeyona isafarisha kakhulu ke ngentliziyo. Yabona ke xa usofikelela apho, ndikhe ndanodlonondlebe kumatyeli amaninzi nabanye abantu abaqwalasela ncakasani indaba yentliziyo nendaba yestroke, and iye yavela kakhulu indaba yokubana baninzi abantu bakuthi abasafarishayo xa sesifikelela kwelo cala elo, and ke ngoku ingozi. Hence ke nam ndiye ndaqonda ubana ukuza nawe apha enkqubeni mhlawumbi kuzawukwazi uncedisa abantu, kuba ke uyawuqaphela into yobana ke abantu abaninzi uyawufika sinezisu ezikhulu, sinezisu ezikhulu, and ke sinenteheshe nantsika, because sithi kufuneka utye inyama. And now ndiyavuya ke nawe as a dietitian usinika lo mbono into yokubana ke akubalulekanga and akukho sempilweni ukutya inyama excessively. As much as into yobana ifuneka ke kwiplate zethu, kodwa ke ukuyitya excessively kuyingozi, ngakumbi ke xa sesifikela ke kwi-vascular calcular disease, zezinye zezinto eziyingxakileyo. Mamake, ndifuna ke ngoku ukhe unike umphulaphula ekhaya ezinye zendlela akonokwazi uqinisekisa, because utshilo wathi 50% mayibe yi-veg, then 25% ibe sistarchi, then 25% ibe yi-protein. Now ndifuna unike umphulaphule ekhaya ezinye zendlela anokwazi ukuqinisekisa le portion yale plate uza nayo, because sinengxaki. I-veg yethu thina, i-veg yethu xa kuthethwa inyani, likhaphetshu, likhaphetshu, sispinatshi, sogqiba ibe ngamazambane. But you'll find, mna I believe nobana zikhona nezinye i-veggies that we don't actually like. For instance, i-peas. I-peas abantu, they don't understand nobana they are also part of i-veg and they are healthy. Now, khawukusinike mamake some of izinto that we can ordinary, like phaa ekhayeni zikhona ezi zinto, but asithandi uzisebenzisa. Khawuze nazo. Ndithetha ngale nto yale plate, ne, ndiye ndatsho ndathi bana ezinye ii-vegetables nazo zithanda uba kwicala le-starch isikakhulu, ne. So you will want ke ngoku to avoid ukuba eplatini yakho kubekho, for example, ipapa okanye irayisi yakho, then kubekho ikhaphetshu, kubekho itapile, kanti nalapho kuloo plate inye kusezawubakho i-butternut, because those are
all Yes. starches. Mhm. Yeah, understand? These Wow. starches zonke ezo. Meaning ke ngoku wena iyafana ngathi i-veg yakho ijike ya-edisha kula portion ye starch besithethe ngayo. Starch. Ne. Yes. Meaning ke Mhm. ngoku apha kulo 50% wakho inoba utye ungakanani we-veg, noba utye nje just 15%. Do you understand? So kubalulekile ke ngoku bana, for example, eplatini yakho uzawuba ne-rice yakho okanye ube nepapa yakho, then you can have mhlambi ke, let's say lo starchanyana sakho ne, which is itapile ne, benetapile lakho, then you can have i-carrot just to add enye ikhala, then ke ngoku ube no-green wakho mhlambi besi-spinach eso. So it's not necessarily that bana as veg sizityayo zirongo, yeah, understand, but indlela esizitya ngayo okanye apha eplatini yakho, like what I said, avoid to have too many starchy vegetables. Okanye masizameni singabi nezistarch ezininzi kwiplate eyi-1. Wow. Mphulaphula VCR xakanye ngoku sithi 26 minutes before the hour of 12 o'clock. Ndifuna ukutsho ke kumphulaphula ndikhomboze into yobana ke namhlanje sihleli ne-dietitian. Yabona ke namhlanje mna ndiyakuthanda ukutya. Hayi yeka nje le nto yobana ke andingabo abantu batyebayo wena. Hayi ndinoko umzimba wam awukwazi ukunyuka kakhulu. Ndiyakuthanda kodwa ukutya. Now ndihleli namhlanje ne-dietitian Okuhle Dingezweni, kena ke uthi ngumambathane. Ya mamcesibe khandanyawana. Ya ke namhlanje sithetha ngendaba yokutya nendlela okufanele into yobana sibe kanti sitya ngayo ukwenzela into yobana sihlale sisempilweni. Khumbula kaloku le nkqubo masakhane siqinisekisa ngandlela zonke into yokubana sikuphathele izinto ezizakwazi ukugcina usempilweni emzimbeni, engqondweni, kanti ke nasemphefumlweni. Namhlanje ke sithetha ne-dietitian. Ndifuna ukunika ke sisi Okuhle into yokubana ke ukusifundise namhlanje how to actually prepare, just in terms of preparing. Njengobana utshilo ke wathi one of izinto ezibalulekileyo when upheka inyama kuyanyanzeleka into yokubana ube kanti uyayidefrosta before, of which ke thina ke singamaXhosa sinela hlobo lethu lo defrost inyama. Mhlawumbi uyalazi, sinela hlobo lethu lo defrost inyama. Kanti ubana ke zezinye zendlela ezo thina le ndaba yo defrosta no steamer hayi azikangeni incama apha kuthi. But now ndifuna usiphe kule mizuzu sinayo, I think mihlanu imizuzu sinayo. Ndifuna usinike how best does one prepare a proper meal? Okay, so when it comes to preparing a proper meal ne, into ekufanele uba sizijonge ne is that singasebenzisi amafutha amaninzi ekutyeni kwethu. We don't use amafutha amaninzi. Si decrease i-sugar content okanye iswekile apha ekutyeni kwethu ne, okanye mhlawumbi let's say uba omnye umntu xa epheka ibhisto yakhe uthanda uyithi fafafa iswekile, yabona. So ungayigaleli kakhulu laa swekile, uyigalele nje net kancinci ne. So then enye into yityiwa ekufuneke sibe mindful of yona. Tyiwa ekutyeni kwethu ungagaleli ityiwa enintsi ne. Especially abantu abane-hypertension okanye i-high blood pressure, ibalulekile into yobana xa isebenzisa ityiwa ayijonge closely ne, because bona they only allowed i-teaspoon eyi-1 ngosuku. So laa teaspoon bazayispreda throughout the day. Ndiphinde ndibuyele apha eswekileni. Iswekile ke abantu abazawuba mindful of yona ngabantu abane-diabetes isikakhulu ne. Then ke ngoku si-increasa i-fiber apha ekutyeni kwethu. So for example, if ungumntu odla ngopheka nge-white rice okanye usebenzisa i-white rice, then you can change that to i-brown rice to increase your fiber content apha ekutyeni, because loo nto i-fiber iye isincede ki-gut health okanye mandithi apha esiswini sethu. Andithi mos uyaqaphela uba abantu abaninzi babanengxaki with bloating, ufumanisa uba umntu isisu sakhe sihlala sinomoya, abanye constipation. Yeah, understand? So i-fiber le iye incede ngezo zinto ezo. So if you increase your fiber intake, then there'll be less bloating and then there'll also be less constipation.
Okay, then also ke ngoku sigqithele ke ngoku indlela ofanele uba upheka ngayo. Amanzi, water is very important. You should, laa nto yobana i-2 liters yakho yamanzi funeke uyigqibile ngosuku iyinene inyani ne, so you should drink 2 liters of water a day ne. Sibuyele ke ngoku indlela zopheka kaphinde. Ukufraya ne, as I said, laa nto yobana i-fat yethu siyayidecreaser. You're not supposed to fry your food ne. Uba uyafraya elo qandana lakho ke uyawusebenzisa loo nto incinci ye-fish oil noba yi-tablespoon eyi-1, fry iqanda lakho. Then eyona ndlela sizisebenzisayo isikakhulu, it's steaming, it's boiling, it's ukuroaster nokugrila. And then kubekho abantu abaninzi, one other thing that I wanted to debunk is that kukho abantu abaninzi that believe bana using coconut oil kokona ku-healthy, kanti ke i-coconut oil is also a saturated fat, meaning that increase i-risk yakho yoba udevelophe i-cholesterol, high cholesterol or hyperlipidemia ne. So ezo zinto ke we should try to shy away from zona. Iphinde kubekho abantu ababelieve that i-olive oil is yeyona i-healthy olive oil ne. I-olive oil, I don't really have a problem nayo ne, but ke ngoku ingxaki is when you start frying ukutya kwakho ngala olive oil, because once you heat i-olive oil to a certain temperature, it then changes the chemical structure sayo ne. And then la chemical ichinjela to yona, it becomes a bit poisonous apha emzimbeni wethu. So we should try to avoid ukusebenzisa i-olive oil, especially to fry izinto. Okay, then you can just use the olive oil yakho mhlawumbi, let's say bana you are roasting your vegetables, just to drizzle, because yona ke it indeed is a healthier alternative ne. And then nje for i-oil pha endlini ungasebenzisa i-canola oil. You can use the canola oil because you'll notice canola oil mostly ibanala plate intliziyo ine fork and knife ne, la plate imhlophe iklasekile ibomvu. And then also ezinye i-fats ozisebenzisayo, mhlawumbi for example, let's say uwenzela abantwana i-lunch, margarine oyisebenzisayo mayibe nguflora, because uflora naye bayenze bayiformulate i-margarine yabo for ba ibe friendly for intliziyo ne, which is why nabo benala plate nala fork and knife iphayana ne. Yes. Yes. Wow. Mphulaphula we-VCR xakanye ngoku sisithi imizuzu 19 phambi kwayo ke intsimbi yakhe u-12 o'clock sorry ngu-12 lo siya kuyi siya kwintsimbi ye-12 emini. Namhlanje ke ndihleli naye ke usisi yena ke ungusisi uDingezweni kwaDingezweni, umambathane lona okuhle umambathane okuhle Dingezweni umambathane. Ndiyasithanda esi siduko, ndiyabona ndinetshomi ezininzi wena ezingombathane umcesibo nganyawana ngabantu noko wena sinobuhlobo kakhulu ngabo abo. Sisi kule misuzwana mibini ishiyekileyo ndifuna ke ube kanti uyaqukumbela, because give us warnings because of not eating healthy, because there are consequences of not eating healthy. Just name few, if you can, just a few consequences that do happen when someone engatyi ngohlobo elifanelekileyo. Okay, so you will remember Babente Kaleni as dietitians siyancedisa to help and prevent diseases of the lifestyle, and we also help in managing diseases of the lifestyle. So ke ngoku apha ekupreventeni ne, xa usitya ngendlela right, then you prevent ukudevelopa diabetes, which is iswekile, hypertension, which is high, cardiovascular diseases, which is intliziyo, renal diseases, which is izintso ne, because zonke ezi zinto ziyenzeka ngenxa yendlela otya ngayo ne. Masithi ke ngoku sewunazo ezi zinto, nakhona uyakwazi uzimaneja ne ngendlela otya ngayo. So
you just consult with the dietitian yakho wherever you are, and then bazakuxelela ba, okay, for example, for le nto bendiyithethile bana for i-hypertension suyitya ityiwa enintsi, for i-diabetes suyitya iswekile ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo, for i-renal disease you don't do this, you don't do that. Yeah, understand. And also ke apha ekufundisweni kwethu safundiswa nendlela yokubalela wena njengoba uyi-individual ne, sikubalele bana bekufanele uba utya kangakanani i-carbohydrates wena, bekufanele uba utya kangakanani wena i-protein, wena ubufanele uba utya i-fat engakanani. Yabona le nto ndiyithethayo apha nje it's just general, uyabona, but ke xa uthe waza mhlawumbi to consult then it becomes more individualized, understand. Then nditsho ndikwazi ke ngoku ukuadvisa siye sikwazi ke ngoku nothatha namagazi to check i-deficiencies umhlawumbi let's say bana une-deficiency onayo apha emzimbeni wakho, like for example abanye abantu they suffer with iron deficiency, then ke ngoku sitsho sikwazi ukunika i-diet eza kuncedisa to manage law deficiency unayo okanye to treat law deficiency unayo. Wow. Yabona ke njonga ndivuya kanye xa uthetha kwindaba ye-deficiencies because kwaxhomekeka sawubona kule veki izayo ndiyafuna sincokole kakhulu ngezinto ezincedisana, because abantu abaninzi uyazi uqaphele especially kuthi thina abantu bakuthi in terms of i-intake yethu yezinto ezincedisana ne-iron, because uyawuqaphela lona abantu abaninzi bayasafarisha because ufumaniseka uba omnye kuthiwe umntu igazi lakhe alikwazi uklotha because i-iron anayo emzimbeni incinci. Zezinye zezinto nje ezo esiye abantu bakuthi abasafarisha kakhulu ngazo. Ndiyafuna ke next week ndisho yabona leyo into yona ndiqinisekile into yobana ngoLwesine next week sizabe sincokola ncakasane ngale indaba. Yeah, uzabe usinika ke next week indlela nezinto esinothi sizitye, because ke ndiyayazi mna ifish is one of izinto ekuye kuthiwe masiyithande. Yeah, masiyithande, but ke indlela esiyipheka ngayo still nayo ngokwehlobo endiqaphela ngayo nayo ayikho healthy, because thina ifish into yethu into kukuyifaka nje emafutheni idade ihlahlaza nantsika. Yeah, so ke zezinye zezinto ke next week endifuna kube kanti siqwalasela kakhulu ngazo. But ke ndiyabulela mama ke ngexesha lakhe namhlanje. Nje umyalezo wokugqibela onawo kumphulaphuli kuba ke sesishekelwe ngumzuzu omnye nje kuphela. Okay, if umuntu mhlambi let's say bana kule ncoko besithetha ngayo namhlanje they are maybe interested to consult, ndiyafumaneka 18 Ebden Street, but ke ngoku ndizawuqalisa ufumaneka next year ngoJanuary, second week of January. Oh, sowuvalile. Wow. Hey, yabona ke kumandi nantsika because niyavala. Hayi ke thina singabasasazi thina. Uyayazi thina asivali novala ke thina. Yeah, asivali. Mama ke mandibulele ke ixesha lakho. Inamba yam ke mhlawumbi umphulaphuli uyafuna uthetha nam emnxebeni ngu-073 955 8802. Then singancokola ke ngoku kabanzi uba mhlawumbi njengoba ndivalile nje angandifumana njani okanye ndingayenza na iplan for yena. Okay. All right. Hayi ke jonga mna ndiyaziyo abaphulaphuli bakaMasakane baza kukrweca, baza kukhangela, baza kutsala nangelogwe nantsika. Mphulaphuli we-VCR xa kanye ngoku sisithi imizuzu 13 emveni kwayo ke phambi kwayo intsimbi yakhe u-12 o'clock. Ndifuna ukukhumbuza nje nobana sihleli naye ke usisi Okuhle Dingezweni ke yena yi-dietician ukwela cala lingaphaya kukomani. Sisi wam mandikunike ndisithi enkosi kakhulu uvalelise kumphulaphuli kaMasakane. Mandibulele kakhulu ke kubaphulaphuli ngomthatha ixesha labo bamamele. Ndiyabulela kakhulu and ndiyanithanda. Thank you so much.
Thank you very much. Ke thina ke singuMasakhane sithi inkosi kakhulu mama yakhe ngokuba kanti uhleli nathi ngolusuku namhlanje. Phulaphula FCR ngoku imizuzu lishumi linesibini. Lishumi linesibini phambi kwayo ke insimbi yakhe u12 o'clock. Mna ndiyakhululeka ke kule mizuzwana ayishiyekileyo. Sendishiyeke nemizuzwana nje mbalwa